Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. 2024-тәи ашықәс иалагӡаны Аԥсны ақыҭанхамҩа ахырхарҭала имҩаԥгаз аусура атәы ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иҿцәажәараҿы. Абас ишьақәгылоуп уахатәи ҳдырраҭара. Даҽаџьара ииашәымган шәҳазҿлымҳаз еснагь. Арҭ амшқәа рзы Шьамтәыла иҟоу аҭагылазаашьа инамаданы Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынбеи Башар Асади ҭелла еицәажәеит. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба ажәлар рыхьӡала атеррористтә жәыларақәа зхызгаз Шьамтәыла адгылара шарҭо иҳәеит. Шьамтәылеи Аԥсни рыжәларқәа доуҳала еизааигәоуп ҳәа инаҵшьны иазгәеиҭеит иара. Бадра Гәынба агәра ганы дыҟоуп Урыстәыла ажәлар рыдгылареи рыцхыраареи дрықәгәыӷны атәылаҿы аҭынчра ахьчара шилшо. Иара убасгьы Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа ала адиаспора ахаҭарнакцәа рахь ааԥхьара шыҟаиҵаз ари ақәԥараҿы Асад идгыларц азы. Асад раԥхьаӡа иргыланы иазгәеиҭеит, иахьатәи иуадаҩу аҭагылазаашьаҿы жәларбжьаратәи аренаҿы аҩызцәа рыцхыраара акырӡа аҵак ду шамоу. Атәылақәа жәпакы шәықәыӷәӷәарц ианаҿыз ҳара ҳшәыдгылеит. Избан акәзар, еилаҳкааит шәара шәыдгьыл аҿы шәшаԥшәымоу, аиаша шәара шәганахь ишыҟоу, иахьагьы шәара ҳшәыдгылоит, ҳәа наҵшьны иазгәеиҭеит иара. Шьамтәыла ахада иациҵеит атеррористцәа иарбанзаалак еиҿкааракгьы, ма жәларыкгьы рхаҭарнакцәа шракәым, мраҭашәаратәи амаҵзура ҷыдақәа роуп изхаҭарнакцәоу ҳәа. Урҭ амч абызшәа мацара ауп еилыркаауа, убри аҟнытә Шьамтәыла Арабтә Республика аҵыхәтәанынӡа иқәԥалоит, иҳәеит иара. Ари аицәажәара аԥхьа Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба ҭелла иҽимаидахьан Шьамтәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Муҳамед Али. Иара излеиҳәаз ала, Шьамтәылатәи ари атеррористцәеи реидысларақәа раан аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа ааха рмоуӡеит. Ҳазҭоу амчыбжь еиуеиԥшмызт хҭысла, аполитика, аекономика уҳәа ахырхарҭақәа рҿы. Даҽазныкгьы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Абҵарамза 26 ихьыԥшым Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа иамшуп. 30 шықәса раԥхьа абри амш аҽны иреиҳаӡоу Асовет аилатәараҿы ирыдыркылеит ихьыԥшыму, идемократиатәу, изинтәу Аԥсны Аконституциа ҿыц. Ари арыцхә иадҳәаланы ҳтәылаҿы имҩаԥган еиуеиԥшым аконференциақәа, астолгьежьқәа. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба аилацәажәара мҩаԥигеит аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба, Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарҷиа, иара убас аиҳабыра рхаҭарнакцәа алархәны. Уи азкын сынтәатәи ашықәсазы ацитрус шәырқәа реингалареи рыҭиреи ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Ари амш аҽны Бадра Гәынба имҩаԥигеит даҽа еилацәажәаракгьы. Уи иазкын ареспублика ауааԥсыра фымцамчла реиқәыршәара. Аилацәажәараҟны иазгәарҭеит фымцамчла атәыла аиқәыршәара азҵаара инамадан аҭагылазаашьа шшәарҭахо лассы. Абри инамадан афинанстә хархәагақәа реизакразы абиуџьеттә ныхтәқәа рыхәҭак аиҭарыхәаԥшра аҭаххоит. Ауалымшәаҩцәа аиуристтә хаҿқәа рганахьала асанкциақәа рырӷәӷәара убрахь иналаҵаны. Бадра Гәынба Валери Бганба инапы ианиҵеит амчра аусбарҭақәа зегьы русура ахархәара змоу афымцамч азы ауалқәа рылгара иазкызарц. Аԥсны Ахада изаамҭанытәым иалхрақәа мҩаԥысуеит жәабран 15 иааиуа ашықәсазы. Абри аҩыза ақәҵара рыдыркылеит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәараҿы ҳазҭоу амчыбжь азы. Ԥхынҷкәын 17 инаркны ажьырныҳәа 6-нӡа Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы заатәи атәыла ахада иалхрақәа зхы рылазырхәуа рҟынтәи ашәҟәқәа рыдкылара иалагоит. Абри атәы азгәаҭан алхратә комиссиа хада алахәылацәа раԥхьатәи реилатәараҿы. Иалацәажәеит алхратә кампаниа аусура шеиҿкаахо атәы, аныҳәа мшқәа рзгьы аус ҳаулоит, иҳәеит акомиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьан. Занааҭтәи алхрақәа ҳәа иԥхьаӡо амза 15, жәабран 15 ҳәа иақәыршәоуп. Убри инамаданы иахьа алхратә комиссиа хада еизаны ирыдыркылеит ақәҵара, иарбан мшқәоу ианҳадаҳкыло ауаа зхы ақәзыргылар зҭаху. Убри аганахьала алхыҩцәа ргәыԥқәа, аполитикатә партиақәа иҳадаҳкылоит ҳара ԥхынҷкәын 17 инаркны ажьырныҳәа 6-нӡа. 20 мш ирҭагӡаны Аԥсны жәлар ҳадаҳкылалоит, алхратә гәыԥқәа реиҳабацәа арзаҳалқәа аанрыжьуеит, нас иаҭаху ашәҟәқәа раҳҳәоит, дара еизыргоит, 20 мш рымоуп аизгара азыҳәан, ианаларҵалак ашьҭахь 10 мш ҳамоуп ҳара иахәҭоу ашәҟәқәа иазхо-иазымхо агәаҭара азыҳәан. 10 мш рыҩныҵҟа ҳаргьы ҳақәҵара ҳадаҳкылоит. Нас аекзаменгьы рҭиуеит, аԥсуа бызшәа шырдыруа атәы акомиссиа алаҳхуеит, акомиссиа дара ахәшьара арҭоит иахьынӡардыруа аҳәынҭқар бызшәа, аԥсуа бызшәа. Аконституциатә закәан инақәыршәаны ҩымз шыбжьоу абжьы аҭара мшы аҟынӡа ҳара ҳалагоит ашәҟәқәа рыдкылара. Мызк шыбжьоу акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара ҳара ҳус ҳалгароуп, мызк шыбжьоу. Нас дара ашәҟәы анроулак, акандидатцәа раҳасабала агитациа иалагарц азин рымоуп. Азакәан Аԥсны Ахада иалхра азыҳәан ишьақәыргылоу, 2020 шықәса рзы иҟаз азакәан, убри аиҭакрақәа амаӡам, урҭ аԥҟарақәа иҳамаз, убырҭ ирықәыршәаны имҩаԥаҳгоит 25 шықәса рзы иааиуа алхрақәа ртәы. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь алхрақәа ҳаман ҩышықәса раԥхьа, 22 шықәса рзы. Убра ашәҟәы иҭаҳгалаз 1500-ҩык ыҟоуп ауаа, акомиссиақәа ирылоу, иаҳараҩык ҳарҵаҩцәа роуп, пату зқәу ауаа, убырҭ хәышықәса инҭагӡаны аамҭа рымоуп, дара рус нарыгӡоит 26 шықәсанӡа. Иаҭаху зегьы рыла еиқәҳаршәоит, асписокқәагьы иаҳкьыԥхьуеит, зегьы ишахәҭоу азнеира ҳаҿуп. Урыстәылантәи иҳауа афымцамч, ахәахшәаареи, иара убас абиуџьеттә еиҿкаарақәа русзуҩцәа руалафахәы ианаамҭоу рызшәареи акыр иуадаҩхоит. Анкьа иазгәаҭаз аныхтәқәа зегьы аанкылахоит, абас аҳәамҭа ҟаиҵеит аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба. Ну, ситуация такая. Для того, чтобы выплатить заработную плату, нам надо чуть больше 2 миллиардов рублей. Для того, чтобы обеспечить энергией республику, нам надо за этот период, я имею в виду до Нового года, ну, каждые сутки 15 миллионов рублей. Ну, это получается где-то на уровне 400-500 миллионов рублей. Ну, что мы в первую очередь сделали? Сразу после того, как я начал работать, встретился и с Джансухом Нанба, курирующим энергетику, с Делба, министром финансов. После этого мы собирались у исполняющего обязанности президента. Решения такие, что мы практически приостанавливаем все платежи другие, имеется в виду хозрасходы там, и так далее, и так далее, какие-то программы целевые, хотя понятно, что они тоже нужны для того, чтобы обеспечить два главных вопроса. Это переток и заработную плату. Ну, кроме того, конечно, у бюджета есть и другие, к сожалению, долги. Это по УКСу миллионов 50, по Минздраву, что самое, к сожалению, нехорошее, это 55 миллионов только по медикаментам и 22 миллиона по больницам в Российской Федерации, куда мы посылаем своих людей. Но это тоже, конечно, очень нехорошая цифра, потому что, ну, к сожалению, люди болеют. И медикаменты нужны, и нужны ездить тоже, кого-то надо посылать на лечение. Вот и вся задача наша сейчас, как бы, принять вот эти все меры для того, чтобы мы могли выйти на тот уровень, чтобы могли обеспечить энергией нашу республику и могли выплатить заработную плату. Ҳтәылазы ақыҭанхамҩеи атуризми аекономика шьагәыҭс иамоу ахырхарҭақәаны иԥхьаӡоуп. 2024-тәи ашықәс иалагӡаны Аԥсны ақыҭанхамҩа аихьӡарақәеи иӡбамкәа иаанхо азҵаарақәеи ртәы ашықәс аихшьаалақәа ҟаиҵеит ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Ашықәс ахыркәшарахь инеит, ақыҭанхамҩаҿын ари ашықәс иалагӡаны иҟаҵаз. 2024-тәи ашықәс азын иара ақыҭанхамҩа абиуџьет зеиԥшраз, уи иалагӡаны иарбан программақәоу инагӡаз, убри шәазааҭгылар ҳҭахын. Ақыҭанхамҩа аҿиара ҳәа абри аҳәынҭқар ахада ипроект иазгәаҭоуп, ҵыԥх аахижьҭеи 150 миллион. Иара хацнаркит 2021 шықәса азыҳәан, абри ашықәсқәа инарылагӡаны иахьа уажәраанӡа 450 миллион аԥара ҳбиуџьет, аҳәынҭқар абиуџьет аҟынтәи абри ақыҭа аҿиара иазоужьуп. Апрограммала есышықәса, нас, хышықәса иааны 100 миллион, аҵыхәтәантәи ашықәс азыҳәан 50 миллион ҳзацырҵеит. Ҳаԥхьаҟатәи абиуџьет еиҭах исҳәар сҭахуп, ари ахҭысқәа иҟоугьы уи акгьы еиԥырхагаӡам, ақыҭанхамҩа зегь дара роуп, иара абиуџьет аан ишьақәырӷәӷәоуп, ҳара иаҳҭахын 200 миллион инацҵаны, егьин, избанзар апрограмма аҿиара бзиа иоуит иара убри аҟынтәи, аха нас абиуџьет аилагӡара хәыҷык иахьуадаҩыз азыҳәан 150 миллион аан ҳаанрыжьит, ус иазгәаҭоуп, нас ирыдыркылоит макьана апарламент аан иалацәажәозар акәхап. Агьырахь иазгәасҭар сҭахуп, ҳара абри апроект иаҳа излеиԥшым егьырҭ апрограммақәа уажәраанӡа иҟаз, сара нас актәи ашықәс акәӡам, нас ақыҭанхамҩа министрс, иара ақыҭанхамҩа садҳәалоижьҭеи 2011-14 шықәса раангьы иаҟан ацхыраарақәа, аха усҟан абарҭ апрограмма иара ақыҭанхамҩа иамаз ԥара маҷ, ақыҭақәа, араионқәа рҟан ақыҭанхамҩа анаплакқәа иаҟаз администрациақәа аҟан убырҭ ираҳҭон, урҭ нас анхаҩы иҟынӡа инаргон, ԥарала ирырҭон иҳараӡак. Нас ԥарала акәын ишырҭоз, ацхыраара зҭахыз, акы иаҿыз, наплакык иаҿыз, аха иаҳарак убри аԥышәа убас иҟалеит, убри аԥара ма ибжьаӡуан, ма иҟазҵозгьы аан, аха иахьбжьаӡуаз рацәан, нас иашьҭалан, егьин, авиза ҟоумҵеи ҳәа иалагаргьы акгьы алҵшәа ҳәа акгьы иоуӡомызт. Ари апрограмма аан убас иарбоуп, абри нас иазоужьуп акомиссиа, есышықәса акомиссиа ҿыц, нас уи ауаа ираҳахьеит, ирдыруеит, акомиссиа ауп издызкыло абарҭ апроект иалахәу ҳауаажәлар. Иара аԥара анапаҟан анхацәа ироуӡом, аиеи, ироуӡом анапаҟан, иара убри ирҭаху, дара рнапы зларкырц ирҭаху, дара абри ианааиуа ҳа ҳҟны иаҳзаарго апроект, абри ацхыраара аҳәынҭқарра иарҭоит техникала, усурала, седр иаҭаху, иаҳарак нас ари абаҳчақәагьы рзыҳәан аиҭаҳатәқәагьы, нас абас ауп ишымҩаԥысуа. Нас исҳәар сҭахуп ҩ-цифрақәак, иара абри 2021 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа абра зынӡаск арзаҳалқәа аларҵахьеит 2000 инеиҳаны. 2000 инеиҳаны ауааԥсыра ҭаацәара ауп, иаҳараӡак ҳара ари апроектқәа ҭаацәарала ауп иахьаҳҵо, идуу проектқәаӡам. Убри аҟынтәи, убрантәи 850-ҩык, абарҭ 2000 рҟынтәи иара аԥара иазхоз азгәаҭан, иара принципла, раионла, қыҭала иаҳа иахьмаҷу, иаҳа иахьырацәоу, нас иаҳа адгылара зырҭатәыша, иаҳа ԥышәа змоу, абарҭ акомиссиа иалырхын, 850 ҭаацәарак, 850 проект иахьа алҵшәа иоуны абас аҳәынҭқарра ацхыраара ҳҭахьеит. Уи зегьы-зегьы абри 450 миллион аԥара зыхҭнаҳҵо. Иара абри анхацәа ацхыраарадагьы иара убри апроект аан иарбоуп, абри ақыҭанхамҩа аҿиара ҳара уи ада уаҳа аԥара ҳамаӡам, абри аҟынтәи ацхыраара абри иҳамоу атрактор технологиа станциақәа ацхыраара раҳҭоит есышықәса абри аԥара аҟынтәи. Иара ус ачымазарақәа иҟоу рзыҳәан ахәшәтәыгақәа Урыстәылантәи иааҳгоит ацхыраара иҳауа анаҩсангьы. Егьырҭ зегьы-зегьы абри аԥара апроектқәа иатәуп, апроектқәа ирызшоуп. Иахьа ишәасҳәар сҭахуп, нас, уи анхацәа ибзиаӡаны ирыдыркылеит. Ибзианы иазгәарҭеит, ирыдыркылеит, уи убартә иоуп, избанзар ҳара есшәахьа, нас, абри адкылара анҳамоу амш азыҳәан ирацәаҩӡаны ауааԥсыра ақыҭа аҟынтәи рқьаадқәа, рзаҳалқәа кны, дара ирҭаху апроектқәа иалацәажәартә еиԥш, абри ақыҭанхамҩа аминистр аҟан абас агәаран иқәгылоума уҳәартә еиԥш, иубоит аус зуа ауаа, нас рнапы уахәаԥшыр, дара рхаҵа урыхәаԥшыр, иубоит ақыҭа аҟынтәи иааз шракәу, ус аԥарак схы иасырхәап ҳәа акәымкәа, акы ҟазҵарц зҭаху. Инкылахаӡом апроект, ҳара аинформациа хәыҷык имаҷны ирымоуп, абыржәы телехәаԥшрала ааигәа атехника иааҳгаз, атрактор хәыҷқәа, амаругақәа, абри апроект иалаз ианраҳҭоз, ԥыҭҩык ус иднарбеит, абри аҳәынҭқарра аҟынтә иааргеит, изҭаху ирырҭоит ҳәа. Мап, ус иаҟаӡам, абарҭ иаҳшо, ираҳҭозгьы ауаа ҩышықәса аахижьҭеи апроект иалахәыз ракәын, иазгәарҭаз, зҟны инеиз, абри схы еиҭах ҽазнык исҳәар сҭахуп, иҭабуп ҳәа расҳәоит акомиссиа иалахәу, иалаз, уи ҳара ҳқыҭанхамҩа аминистр мацара акәӡам, акабинет мацара аҟан ирыдыркылаз ақьаад анаҩс, абарҭ арзаҳалқәа ирышьҭалан дара рҟны иаан зегьы. Абри акомиссиа алахәылацәа зегьы шықәсыбжак аныҟәара иаҿын, ақыҭақәа инеит руаа рҿы, абарҭ дара рхаҭагьы ирдыруеит, сыбжьы заҳауа, зҟны инеиз, иахьгәарымҭаз аҭагылазаашьа иахәҭоуп ҳәа абас иақәҵаны иахьаарымҵыз аҩыза ҭыԥк аҟаӡам. Нас ус ду аҭахуп иара абри ацхыраара зауз анаҩсан иара ахылаԥшра. Аиеи, ишымҩаԥысуа. Уи ҳара аиҭаҳатә раҳҭеит, адгьыл азыҟаҳҵеит, аха уи анаҩсангьы иара еиҭаҳан ашьҭахь хылаԥшра умҭар, нас иара еиҭа ибжьысыр ауеит, нас ус иауп ақыҭанхамҩа, нас иара аалых еснагь инапы адкылалатәуп. Аха ҳара аус зҟны иҳамоу ауаа акы зҭаху роуп иҟарҵарц, убри аҟынтәи рџьабаа адуп. Ҳара ари амаругақәа раҳҭеит, аха егьи зегьы рнапала еиҭарҳароуп, рнапала идрыцқьароуп, рнапала аанда ҟарҵароуп. Рџьабаа ахьаду азыҳәан ибжьы рхӡом, иҟарҵоит. Уи акы, џьарак-ҩыџьара маҷк аиҵахарақәа ахьыҟоу, убригьы нас ҳара иазгәаҳҭоит, аха егьирахь еиҳараӡак уи игәы шьҭнахыртә иҟоуп. Ҳџьармыкьа аҟны унеир, абри иалҵыз апродукциа иаҳа-иаҳа ҳара Аԥсны иалҵуа апродукциа иаҳа ишрацәоу уи ибоит, абри ҳара ҳкультурақәа иатәу, уи еиҳараӡак асубтропикатә культурақәа роуп, нас анаҩсан ҳара абри иҳамоу анаплакқәа иаҳҳәап, имаҷу наплакӡоуп уи, нас, аха ачаи азрыхуа, хәырма ҟазҵо, изырҩо, амандарин иалхны аӡрыжәқәа ҟазҵо, абарҭ зегьы-зегьы рпродукциа, нас, аџьармыкьа инеиуеит. Иара усгьы, иара абри аԥсшьаратә аамҭақәа, ну, аԥхынтәи аԥсшьара аамҭақәа рзыҳәан абри асасцәа иаауа, нас, убарҭ ирыдыргалоит, ибзиангьы иамоуп иара аҭагылазаашьа. Ну, абас ауп ишышьақәгылоу иара апрограмма, абри апрограмма иалагӡаны иахьа уажәраанӡа абри ацифра уҳәозар, 413 гектар адгьыл, ҿыцу адгьылқәа ҳәа иԥхьаӡоуп, избанзар, ҳара уаанӡа ахархәара ахьамаз адгьыл аан иҳадаҳкылаӡом апроект, иҿыцу адгьыл ааиртыроуп, нас ауаҩы ҿыц аус ахьааиӡо. Убри иадҳәалан 413 ибжаки гектар абарҭ аԥшьышықәса рыла иҿыцу адгьылқәа ахархәарахь инагоуп, нас акультурақәа уи еиԥшқәам, акультурақәа еиҳараӡак ҳара ҳхы здаҳҵо субтропикатә культурақәа роуп. Уажәы аҵыхәтәантәи абыржәы иахьа ҳара ицәажәара аамҭа азыҳәан имҩаԥысуеит ацитрусатә сезон. Даараӡа аҵыхәтәантәи хышықәса ари ацитрус сезон ибзиоуп ҳәа азыԥхьаӡоуп. Иара зегьы иреиӷьыз ашықәс 2023 шықәса азыҳәан 58 000 тонна Аԥсны иалган иҭин анхацәа рпродукциа. Сынтәагьы иазгәаҳҭоит инеиҵоу 27 000, 40 000 рҟынӡа. Аха ҵыԥх аасҭа 3000 ибжаки рыла, тонна рыла еиҳауп аҭагылазаашьа. Абри, нас, абри зегьы-зегьы еицхырааны ибзоуроуп. Ҳара анхацәа рԥсихологиа ахьынӡаҳдыруа, уи ус уҳәар ауеит, урԥахагамхар ибзианы рус ҟарҵоит, аха ацхыраара ахьырҭаху, иаадрыхуа апродукциа абри аҭира азыҳәан, идымхаларц азыҳәан. Егьирахь ҳара ацхыраара ҳзимҭаргьы, иара иааирыхуа акультура ибзианы изиҭир, аҿиара иара ихаҭа иеиҭоит. Шәшьапык, иаҳҳәап, амандарина ҵыԥх иман ибзианы изиҭизар, убри иаҭнихыз ала даҽа шәшьапык аахәаны еиҭеиҳауеит ацхыраара имоургьы. Убри аҟынтәи зегь раԥхьа иргылан аарыхра, нас, ауаҩы иҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа аҟаҵара, сынтәа еиҿкаауп абри ацитрус сезон адкыларҭақәа абыржәы ираҳарц азыҳәан исҳәарц сҭахуп. Раион цыԥхьаӡа иҟоуп дара ахатәқәа, адкыларҭақәа, аҳәынҭқар иатәугьы Гәылрыԥшь араион аҟны иҟоуп, амандарина иаазхәо дрымамзаргьы, дара инаганы иахьаларҵаша. Убри аҩыза ахҭысқәа еилкааны, нас, идырманшәалартә еиԥш, абас аҭагылазаашьа ауп. Ну, абас ауп еиҳараӡак иаҳҳәозар. Егьи сынтәатәи ҳалацәажәозар, нас, апроектқәа, нас, уажәшьҭа ахыркәшарахь инеит сынтәатәи апроектқәа, сынтәа ҳара 150 миллион ахьҳамаз, абри атрактор станциақәа 10 миллионки бжаки аԥара азоужьын, убырҭ зегьы-зегьы еиқәыршәан, амаругақәа рыла, акәатанқәа, ацәеихақәа зҳәаз еиԥш, акәырқәа зегьы рыбарҭ ашықәс ианалагоз ирзаҟаҳҵеит. Убас 10 миллионки инеиҳаны ахәшә аахәан Урыстәылантәи, уи ҳара Урыстәылатәи ақыҭанхамҩа аминистр ҳацхраауеит, уи анаҩсангьы ҳара иаҳҭахқәаз ахәшәқәа абри ачымазара ахәшәтәра азыҳәан, аҵиаақәа рыхәшәтәра азыҳәан, абри уажәы ҳара аҵәахырҭа аан ибзианы ишьҭаҵаны иҳамоуп, ҳаԥхьа уцәа умҳәан џьара чмазарак ҵысыргьы, нас иаразнакала ҳхы ҳазлахәаша. Абри 130 проект ахархәара аман сынтәа. Убрантәи, нас, абас иазгәасҭоит, 349 ҭаацәара абарҭ апроект рхы аладырхәит сынтәа. Уи 148 миллион аԥара ҟанаҵеит. Нас, уа иазгәаҭоуп, аԥсыӡ ааӡара, арахә ааӡара ҳара хәыҷык мап ацәаҳкит уажәы, арахә, нас, аԥсаса ашьамаҟа ҳәа ахьыҟоу, нас, иаҳа инҳажьит, имаҷу арахә ҳәа иԥхьаӡоуп, иаҳа имариоуп аҭагылазаашьа, уи ицхраара, аха егьырҭ аԥсаса аахәара, Урыстәылантәи аагара, ма ара аҩныҵҟа аӡәы имхын ҽаӡәы иҭара аҿиара ҳәа иалӡом азыҳәан, убарҭ апроект инаҳкылеит, иара аԥышәа ишаҳнарбаз ала. Егьырҭ зегьы-зегьы хархәара амоуп, ауаагьы ирдыруеит, иара ашьха ааӡаҩцәа ибзиаӡаны ҳрыцхрааит. Иара иҟоуп уаанӡа иҟамыз абри ашьхааӡаҩцәа ирыман Урыстәыла ицаны ацәа злаҟарҵоз абри ашьхымза иҭадыргыло. Убри изы амаруга уи иара амиллионқәа ирыԥсоуп, ахә мариаӡам, убри изы гәыԥ ақыҭаҟны иаахәан анхацәа ашьха зааӡоз ирзықәҳаргылеит. Иахьа Аԥсны Гәдоуҭеи Гагреи зехьынџьарантә иааны убарҭ рҟны иҟарҵоит, нас, Урыстәыла ааимцаӡакәа. Убас иҟоу аус бзиақәа залгоуп. Ҳара рахь иалышәкаауа иарбан проекту иаҳа иалкаахаз абарҭ? Ҳара иаҳараӡак уажәы иалаҳкаауеит абаҳчақәа аԥҵара, абри асубтропикатә культурақәа аргьежьра азыҳәан. Ҳара рыцҳарас иҟоу, Аԥсны Асовет ҳәынҭқарра анаҟаз, анхацәа ақыҭаҟны ирыдыргалон аҳәынҭқарра дара ирҭахыз, ихәҭаз акультурақәа ҳәа ирыԥхьаӡоз. Ақыҭақәа аҟан ачаи хырхарҭа змаз, арахә ааӡара змаз, аҭаҭын зааӡоз, ахәшатә, иара эфиромасличный ҳәа изышьҭоу абарҭ акультурақәа зааӡоз. Уажәы анхацәа ирымоуп дара ирҭаху, иаҳа ирзыманшәало. Ҳара 2 шықәса раԥхьа ачаи ахьыҟаз, абна иагахьазгьы зегь дароуп, нас азин раҳҭаӡомызт ачаи ақәгара. Аха уажәшьҭа ҳахәаԥшын аҭагылазаашьа шыҟоу, ачаи ахьыҟаз аҭыԥқәа аҟан, нас абнареи ацәагеи, абна, ауаҩы ааигәара абна анаҟалалак, гыгшәыглагь, ԥсаатәгьы изааӡом, акгьы умбо, абри аҟынтәи азин раҳҭеит, азин рымоуп, адгьыл ҿыц ихыртлан иқәган, абри абнагьы ачаигьы иркны, уажәшьҭа урҭгьы дара биологиала иааԥсахьеит, иара ачаи ҿыц иҟауҵозаргьы уи имыхәо иҟоуп. Аха убарҭ адгьылқәа ахархәарақәа роуртә еиԥш, уи ҳара ҳпроектқәа мацара аҟны акәӡам, иара инвесторцәа ирацәоу аԥара ахьаларҵо, 200 гектар, 300 гектар, 1000 гектар аҟынӡа иахьазгәарҭогьы, убригь азин рымоуп абри ачаи ахьаҟаз адгьыл ахархәара. Схы иархәаны исҳәар сҭахуп, ари анхацәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа хәыҷык иаҳа еиӷьхеит, нас, абри ргәы ҭыжьны иахьаҟаз азыҳәан. Ари апрограмма иамоу 150 миллион ақыҭанхамҩа арҿиара азыҳәан даараӡа имаҷуп. Уи иарҿиоит ҳәа узыԥхьаӡом, ари поддержка ҳасабала, нас, уи анхацәа аҟны изгәаҳҭо зегьы, аха убри анаҩсан иҟоуп апроект дуқәа, уи, нас, маҷк ушьҭан салацәажәоит аинвесторцәа рпроектқәа. Аха абри ҳара ҳапроектқәа убыс изгәаҳҭоит, нас, ҳара ҳқыҭақәа, нас, ҳахьныҟәо, иахьаҳбо, уа зегьы рҟны, нас, саргьы ақыҭа иалҵыз, нас, нхаҩуп, ҳҩнқәа, ҳқыҭақәа аҟны аҭацәра иаҿуп, избанзар, ауааԥсыра амиграциа ҳасабала ақалақь ииасуеит. Иаашьо аӡәгьы даҟаӡам, акы шроуа анырбалак. Убри, нас, иазгәаҭаны иҵегь апрограммақәа аҭахуп, нас, аҳәынҭқарра иҟанаҵоит апроектқәа, агьықәа зегь дароуп, имаҷӡоуп, иҵегь ахылаԥшра аҭахуп, ари ҳара, нас, агәабзиарахьчара иаҭахуп, ицәаӡаны ахылаԥшыра иаҭахуп, нас, аҵарадырра иаҭахуп, нас, иара оборона ҳаҿу, абри ақыҭанхамҩагь ҟамлар, ақыҭауаа аҟны ҟамлар, абарҭ ҳпроектқәа зегьы иара. Иара нас, ҳтәыла иара атуризм, нас, апотенциал хадас иҟоу атуризм ауп рҳәоит, аха иара ақыҭанхамҩа хымԥадатәиуп, нас, убри аизырҳара азын шәара ижәбои мҩақәас, иҵегь, нас? Ну, аизырҳара азыҳәан, ҳара ҳарцәымшәакәа, аинвесторцәа, дара, аинвесторцәа, нас, ирыдгалалатәуп ҳара ҳактивқәа иҳамоу ақыҭанхамҩа аганахьала. Идгьылума, хырхарҭоума, чаи ҳҳәап, уажәы ҩынтә-хынтә иҳадҵаалахьеит Китаинтәи ачаи аарыхыҩцәа. Нас уи ҳара ҳчаи акультура убранӡа инеины иҟоуп, абри 41, 1940, ҿыц ианалагоз ауаа аиҭаҳара ианҿыз еиԥш, абас ҿыц иҟаумҵозар, ушьҭа ишьақәыргылоу аплантациа чаиқәа акгьы ыҟаӡам. Аха урҭ ҩызцәа ауаа ҟалар, ҳадгьылқәа рыдаҳгалалароуп, нас уи адгьыл усгьы хатәӡам, уи аҳәынҭқар ишатәы инхоит, ҳадгьылқәа ачаи ахьаҟало избзиахозар, аха уи, нас, дара излагәарҭало ҳзакәанқәа агьықәа дара ирықәшәо ибзиоуп, аха убыс иҟоу ахырхарҭақәа аинвесторцәа, амал змоу ауаҩы абри ақыҭанхамҩагьы, абри акурорт мацара акәӡам, ақыҭанхамҩа ахырхарҭахь инагатәуп, ирыдгалалатәуп, азакәанк џьара ԥсахк аҭахызаргьы иԥсахтәуп, ажәакала, абри привлекательность рымҳәо ҳқыҭанхамҩа аҟны абри ара акы ааирыхым, акы ааӡам, ара инхоит, џьаргьы ицаӡом, зегьы-зегьы Аԥсны иахәо хырхарҭахоит. Аха зегь дроуп, убригьы абри акурорт иара еиҿкаазароуп, еицызароуп акурорт, ҳара есышықәса аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара иазҳауеит, ҳара иааҳрыхуа аҭыԥантәи, нас, ирыдаҳгалаша макьана ҳрыхьӡартә еиԥш ҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡам, аҳәаанырцәынтә иҭаҳгыло ирацәоуп абри ҳара иааҳрыхыша. Уи нас сара чагак ала салацәажәаӡом, ма даҽа культурак, агьырахь ҳара ҳкультурақәа иааҳрыхша, ауаа ирыдаҳгалаша даара ирацәоуп, нас, ахырхарҭа заҳҭаша. Убырҭ аус рыдулатәуп, иара ԥсыхәа ахьынӡамоу. Ара уажә схы иархәаны исҳәарц сҭахуп, абри аинвесторцәа, аҭыԥантәи аԥсуаа инвесторцәа ҳәа иԥхьаӡоуп, избанзар, Аԥсни Урыстәылеи иҳамоу аиқәышаҳаҭра иналагӡан, убра иҟоуп акредит, льгот змоу акредит ҳәа абри азинхьча ҳәа змоу акредит, убырҭ рхы иархәан, даараӡа ибзиоу аусқәа уажәы Аԥсны имҩаԥысуеит. Урҭ ирхыԥхьаӡароуп уажәы Лабра ақыҭан иаадыртыз Ачба иашҭа ҳәа изҿу уи, ажьи аҩы аҟаҵара, ажь аарыхра иадҳәалоуп, анаҩсан уа дегустациатә зал ҟалоуп, ақьафурҭа, нас уи иадҳәалақәоу, уи изы аҭыԥқәа даараӡа ибзиоуп, уа 90 гектар аҟынӡа ажьқәа ҿыц иаҭарҳахьеит, хатә усуп, аха абригьы нас акредитла иҟаҵоу, нас ахархәара змоуп. Иара убыс абра Гәылрыԥшь араион иаҿуп. Сара даараӡа агәыӷрақәа рацәаӡаны аминистр иаҳасабала изысҭо, абри ақыҭауаа иаадырхуа агарҭа ахьроуа азыҳәан убри изы азауад дуӡӡа абри акредит ҳасабала Урыстәылантәи абанк изунашьҭыз аргылара иаҿуп азауад ду. Убри азауад иацы аицәажәара иҳамаз ала дареи ҳареи, маи азыҳәан анапакы аусура иалагоит, 25 шықәса азыҳәан. Убра 20 000 продукциа алых рыдкылан, аус адулан, ирҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа ауп. Урҭ рҩызцәа акы-ҩба анаҟалалак, абри ауаа иаадырхуа апроблема ӡбаны иҟалоит. Уигьы инвестициа атәуп. Убыс иҟоуп Гагра араион аҟны, абра афирма ауп, Аккорд Агро ҳәа, уа даурысуп иҟоу иара, аха абри ацитрустә плантациақәа ашьақәыргылара даҿуп. Даараӡа ибзиан иара ишахәҭоу апараметрқәа рыла, уа уажәы ааигәа ҳаан иаҳбеит, даара узыргәырӷьаша аусқәа ирҿуп, нас, иашаҵәҟьан, уа сасаарҭакгьы дыргылозаргьы зегьы дроуп, иара аплантациақәа иадҳәалан, ацитрус мырӡыкәа адгьылқәа ироуз, арендала иргаз, акатегориа рымԥсахӡеит. Бзиарас иҟарҵаз, ақыҭанхамҩа ишатәыз ус инхеит, ацитрусқәа ашьақәыргылара иаҿуп. Убыс иҟоуп Софиа, Гал араион, Кахура ахьааз убраҵәҟьа, 60 миллион инвестициақәа. Абри Гагра араион 94 миллион аԥара ахҭнырҵахьеит, иаарҵахьеит дара рхатә ԥара. Ари кредитӡам, дара иҟарҵаз ауп. Убыс 60 миллион Гал араион Кахура уаҵәҟьа иаадырхәоит, амандаринақәа ашьақәыргылара иаҿуп, уаанӡа иаақәаз иахьыбжьысыз. Убыс иҟоуп, абри Ачба иашҭа атәы салацәажәеит. Органик Агро ҳәа иҟоуп, Аҩӡба Лиосик Архип-иԥа, Гал араион, голубика. Абри ашьхаражь акультура ҿыцуп ҳара иҳадаҳгалаз, даараӡа алҵшәа змоу, аԥышәа аԥхьаҟа измоураны иҟоу акультуроуп, уи аҟынтәи ара даараӡа ибзиаӡан, абри рмасштабқәа бзиоуп, инеиҵанакуа 200 гектар рҟынӡа абри ҟалараны иҟоуп. Сынтәа уагьы, нас, иазгәаҭоуп иара, 70 миллион аԥара, убрантәи 25 гектар еиҭарҳахьеит, иаарҵахьеит. Уи иара нас ара мацароума иахьырҭиуа, мамзаргьы аҳәаа анырцә? Уи аҳәаа анырцә иалганы ирҭиуеит. Ари ашьхаражь иара иамоуп уҩыза ара, Аԥсны анаҩсангьы, нас, иҭыганы ирҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп, ахәгьы бзиоуп изыҳәан, нас, уи шыҟарҵо. Гагра араион убыс иҟоуп, арахә ааӡарҭа хатәы инвесторцәа дара Аԥсны иалхыз. Егьи Гал еиҭа иҟоуп аԥсыӡ ааӡарҭа бзианы иҟазҵаз, уагьы проблемақәак аҟан, аха абыржәы ҳаҿуп аӡбара, аԥсыӡ, аԥсы ирхьшәашәан, нас иара ишахәҭоу иҟаҵаны алгара маҷк апроблемақәа амоуп Аԥснынтәи. Уажәы иаадрыхуа уа аԥсыӡ акәтаӷьгьы иаргьы ара Аԥсны иурҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа, 10 тоннак аԥсыӡ акәтаӷь ара Аԥсны иаазхәо. Убри аҟынтәи иаргара азыҳәан апроблемақәа ахьааз, уажәы аӡбара ҳаҿуп Урыстәылантәи, Россельхознадзор ҳәа убарҭ ҳацхраауеит, аккредитациа ҟарҵар азин роуеит. Убри аҿиара иоуеит, нас иахьа хәыҷык апроблема ауп. Ус иҟоуп иҵегьы ҿыц иаадрыхуа абри компаниа, цитрусовая компаниа ҳәоуп уажәраанӡа сызлацәажәоз, убри азауад аргылара ахьаҿу, ара 800 инацны миллион аԥара хҭнырҵоит. Уигьы абанк аҟынтә иаауа ԥароуп. Нас арҭ са сызҿу амҽхак рацәаны измоу, иара убыс Кәтол ақыҭа аҟны Лабра, нас Лабреи Кәтоли рыбжьара, абри ажьқәа, Ачба иашҭа ааигәара, иҩыза ҟалоит, молочный двор ҳәа, нас ахш хырҵәы иаҭныҵуа аҟаҵара. Убрагьы аԥара азоурышьҭхьеит, миллиардк инеиҳаны абанк аԥара шәараны иҟоуп, акредит, урҭ зегьы аргылара иаҿуп, убра иҟалоит хырҵәылых. Макьана азыҳәан иазгәаҭоуп Урыстәылантәи иааргаларц, нас излырхуа, иара ахш ахаҭагьы, насгьы ахш порошокны иҟаҵаны иҟоугьы. Аха анаҩсан дара рнаплакқәа ҟарҵарц иҟарҵараны иоуп, нас, арахә фермақәагьы азыҳәан абас иазгәаҭоуп. Апроект дуқәа уи, нас, уи дзыргәырӷьо, уи иҟоу Аԥсны хәыҷык абри ақыҭанхамҩа аҿиара, убри аганахьала аҿиара уи дахәаԥшыртәуп. Ҳа ҳапроектқәа ҳқыҭан анхацәа, нас, дара ирыхәаша абри абыза апроектқәоуп, уи, нас, иара иарбоуп апроект, азакәан, ақыҭанхамҩа азакәан аҟан 5%-к абиуџьет аҟынтәи иоурц. Уи 500-600 миллион ҟанаҵоит, аха абиуџьет аҭагылазаашьа ҳдыруеит азыҳәан ҳара уи азакәан еиланагаӡом, маҷк иаанкылан иоуп, ҳара 200-300 миллион аҟынӡа есышықәса иаҳзацырҵалар, убри ацифрахь ҳнеиртә ҳауп. Усҟан, нас, абарҭ 2000, 3000-ҩык ауаа, арзаҳалқәа аазго, халархәра зҭаху, убырҭ зегьы ҳрыхьӡартә еиԥш иҟалоит, нас, абас аҭагылазаашьа абас иоуп. Уи даара ибзиоуп, хымԥада, ақыҭанхамҩа аҿиара аиурагьы, нас иара абарҭ азауадқәа, ишәҳәеит, Гәылрыԥшь араионгьы, нас уи зымҽхак ҭбаау. Анаҩс уа иаадырыхуа, иҟарҵо ашәырӡқәа роума, урҭ зегьы аҳәаанырцә агара ҟалома, мамзаргьы ишԥаҟало иара? Ааи, шәа ижәдыруеит, ҳара, нас, имаҷымкәа аҩы ҟарҵоит, аҩы азауад аҟан, Аԥсны Аҟәа. Убырҭ рпродукциа иааҭрыжьуа зегьы Урыстәылоуп иахьцо. Убыс еиԥш иҟалоит абарҭгьы, абарҭ азауад дуқәа. Избанзар, урҭ иҭрыжьуа апродукциа ирацәоуп. Имаҷӡам, уи ара Аԥсны мацара акәӡам, Урыстәыла иргартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит, уи, нас, ари аиқәышаҳаҭра иаҵанакуеит абри Аԥсни Урыстәылеи иҟоу рыҩнуҵҟа. Ҳара иҟаӡам апродукциа Урыстәыла алагалара азин змам ақыҭанхамҩа аалыҵ. Иара уи адагьы ақыҭанхамҩа аалыҵ азы убри аиқәышаҳаҭра ауп Урыстәылагьы Аԥсныгьы иааҳрыхуа ақыҭанхамҩа иатәу аалых аҳәаа аҟны пошлина мшәаӡакәа ихысыртә еиԥш. Нас уи НДС ҳәа хазы акоуп, нас уи ирымшәар ауам, аха егьырахь абри аҭагылазаашьа арманшәалара азыҳәан. Нас уи ибзиоу усуп ҳәа сыԥхьаӡоит, ари ҳара иазгәаҳҭаз, нас ҳапроектқәа анаҩсан, абарҭ азауадқәа иҵегь ҟалараны иҟоуп, нас уаанӡа ҭоурых хәыҷык иҽеимызт, 2013 инаркны 2019 шықәсанӡа абас еиԥш иҟаз апроектқәа, акредит Урыстәылатәи банк, ақыҭанхамҩа банк ҳәа иҟоуп Урыстәыла, Россельхозбанк аҟынтәи изоужьыз аԥарақәа маҷк ибзианы алҵшәа рмоуӡеит. Уа абыржәы акы заҵәык Кындыӷ иҟоуп ауҭраҭых ааӡарҭа, убри ааӡара иаҿуп, ибзиан 5 гектарк инеиҳаны иарку ҳасабала, нас, иаадрыхуа апродукциа Урыстәыла агара иаҿуп, аха уигь макьана иара акредит ҭоурых ҽеиӡам, избанзар акредит иақәыз ашәартә еиԥш аҭагылазаашьа рымаӡам. Егьырҭ ԥшьба-хәба проект Аԥсны ус инхеит иҟаҵаӡамкәа, абри азыҳәан хәыҷык акредит ҭоурых ҽеиӡамызт, мап ацәыркуан абанкқәа Аԥсны алагалара. Аха, нас, Аԥсны аиҳабыра дара реицәажәара аҟынтәи азин ҳарҭан, абас ҩба-хԥа банк Урыстәылантәи абри аҩыза акредитқәа азоурыжьуеит, ҳауаажәлар абри аҩыза наплак дуқәа ҟарҵартә еиԥш. Уи еилкаауп, нас, ари ашықәсазтәи апрограммақәа, иара иҟаз алҵшәақәа ртәы. Иааиуа 2025-тәи ашықәс азын иарбан планқәоу ишәымоу, нас, иҿыцу акыр аԥҵаны ишәымоума, шәгәы иҭоу шәазааҭгыла? Есымша иҳамаз роуп апланқәа, уи ҳа ҳҟалома, ҽаӡә дҟалома, зегь дроуп, ақыҭанхамҩа аминистрра абри апрограмма иацҵаны ицалароуп. Ари алҵшәа бзиаӡа иоуеит, сара ари ҳхәыцит, ҟаҳҵеит ҳәа акәӡам, уи иара аамҭа иаанагеит уи изы алҵшәа. Абри апроектқәа уажә раионла иуҳәозар, нас, Очамчыра араион ирацәоуп апроектқәа, Гәдоуҭа араион ирацәоуп, Гәылрыԥшь араион ирацәоуп. Абарҭ раионк уи ҳара иалхны ираҳҭаз акәӡам, дара, иара абри иҟарҵаз аҳәарала иаҳа ауаа ахьырацәоу азыҳәан. Даргьы иаҳа раионқәа, нас, уи иԥхьаӡоуп, ақыҭанхамҩа раион ҳәа иԥхьаӡоуп, аалыхтә раионқәа. Нас Гал уа иуҳәароуп, нас Тҟәарчал араионгьы иҿыцу аҳәаақәа рҟны иаҳа имаҷуп, аха уи Гал, нас, уи ари апроект алахәра азыҳәан ауаҩы Аԥсны дтәылауаҩызароуп, уи апроблемақәа ахьамоу ауп. Егьирахь Тҟәарчал араион иаҳа измаҷуп, нас, убри аҟынтәи Гагра иаҳагьы зынӡагьы имаҷуп, аха урҭ зегь иаҳа атуризм, нас. Убри Гагра араион аҟны атуризм иахьадҳәало азыҳәан ҳара анаплакқәа ацхыраара заҳҭаз иаартны ирымоуп аҭаацәа рнаплакқәа абарҭ ақыҭанхамҩа аалыҵ аус ахьадыруло. Даара ибзиаӡаны аус руеит, нас, уи игәеиҳәартәоуп, убарҭ рҩызцәа лыхқәа Аҟәа араион аҟынгьы иҟоуп, нас, ари адгьылқәа ахьмаҷу анаплакқәа иаҳа иаадыртуеит, убарҭ Урҭгьы цхыраара рымоуп, анапы хәыҷқәа ҳәа иԥхьаӡо. Есышықәса абарҭ апроектқәа ирыбзоураны 140 инаркны 200-ҩык рҟынӡа аусурҭа ҭыԥқәа аатуеит. Уи уажәы ақыҭа аганахьала узхәыцуазар, ари ауалафахәы роуа есҽны, ус иԥхьаӡаӡам, ари аус иадҳәало ҳәа иԥхьаӡоуп. Избанзар, ақыҭа аҟны ауаҩы ихатә џьабаала, нас ҳа ҳицхраан, ацхыраара иоуны наплакык ҟаиҵазар, уи иара илоуфахәы иоуӡом. Убри аҟынтәи рабочие места ҳәа ҳанашьҭоу алоуфахәы змоу, аха абри самозанятый ҳәа нас, ну, аус иадҳәало ауаа рацәахеит, аус змамыз. Иаҳҳәап, нас убрантәи иоуеит иара алҵшәа иҭаацәа ныҟәигартә еиԥш. Абас еиԥш иҟоу есышықәса 200-ҩык рҟынӡа ауаа ацлоит нас абри аганахьала. Уи нас цифра бзиоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, избанзар, иара аԥара изоужьо ала ариаҟара ауаа, нас рнапахьы алаку, нас иманшәалоуп, ибзиоуп. Иҭабуп идуӡӡан аиҿцәажәаразы. Иҭабуп ҳахьаажәԥхьаз, аинтерес ахьшәымоу ақыҭа анхамҩа аҟны, нас ҳаицхыраан, ақыҭа ауаагьы ашықәс ҿыц иааиуа азыҳәан ргәалаҟазаара бзиан ҳаԥылартә еиԥш аамҭа анцәа иааӡаат, нас иааиуа шықәс ҿыц шәыдаҳныҳәалоит, ҽанԥшӡала шәнеилааит. Иҭабуп. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.